Техническую победу одержал Дамдинов Сэнгэ. Кичеев Дамдин Жамсо, Шоргеев, Наджапов Тахмасиб, Эршор. Приготовиться: Сындыхеев Александр, Шоргеев, Цыренжапов Буянто, Эршор.